Racing down the slopes of Penasco Ski Center in central Greece, alpine skier George Sfaltos is dreaming about winning the ticket to the Milano Cortina 2026 Winter Paralympic Games. The 40-year-old Greek Paralympic athlete is training hard using a custom sit-ski wheelchair donated to him last summer by Péré's Container-Terminal, a subsidiary of China's COSCO Shipping Ports Limited. Until last year, Sfaltos had been training using an old, borrowed sit-ski wheelchair. Χωρίς αυτό δεν θα μπορούσα καν να κάνω τις προπονήσεις που χρειάζομαι. Από εκεί και πέρα με τη δέσμευση της εταιρείας ότι θα με υποστηρίξει και οικονομικά σε αυτό το ταξίδι, αισθάνομαι μεγάλη τιμή και υποχρέωση να ανταπεξέλθω κι εγώ όσο το δυνατόν καλύτερα μπορώ. After a car accident in 2009 that changed his life, Sfaltos said sports helped him regain confidence and become a valuable member of society again. Η PCT ήρθε και πραγματικά έκανε το όνειρό μου πραγματικότητα. Δεν θα είχα τη δυνατότητα να ανταπεξέλθω οικονομικά σε αγώνες χιονοδρομίας, γιατί είναι πολύ ακριβό αγώνισμα. Θέλει πολύ χρόνο στο εξωτερικό, γιατί δεν έχουμε κατάλληλη περίοδο στην Ελλάδα με αρκετό χιόνι, οπότε είναι πολύ αυξημένες οι οικονομικές απαιτήσεις που έχει το άθλημα. The donation came about through the local NGO Love Care for Life, which, since 2018, has been helping people with mobility difficulties. Είναι δίπλα μας, αυτό δηλαδή μας δίνουν και σε εμάς δύναμη για να προχωρήσουμε, να βοηθήσουμε και άλλους ανθρώπους. Χωρίς την βοήθειά τους δεν θα μπορούσαν να προσφέρουμε και εμείς βοήθεια. With donations of some 40,000 euros over 2 years by PCT, the NGO has purchased wheelchairs and other valuable equipment for adults and children in need.